Hey folks og velkomin í flæðiskýrið til okkar Jóa. Ég heiti Rökkvi og við erum með hann Bjarnagaut með okkur í dag. Já, hey folks. Já, það vildi svo skemmtilega til að núna nýlega var frétt í erlendum fjölmiðli sem að Ísland var kallað Norður-Kórea norðursins eða eitthvað svona, Norður-Kórea vestursins. Já. Þannig að við ákváðum bara að fá hann Bjarnagaut í heimsókn því að hann búinn að fara í heimsókn til Norður-Kóreu. Já, hann var sendur beinleiðis úr landi, rakleiðis úr landi aftur, eða ekki? Þetta bara losna við hann. En varstu sendur hingað til að stofna nýja Norður-Kóreu? Þú veist, þeir voru kannski móðgæðir og sagði nei, þú veist, gerið þetta almennilega. Þetta bara svona hálf Norður-Kórea hérna, þið verða að gera þetta almennilega. Kenna honum Bjarnagauti að... Já. Nei, í alvörinni, hérna, af hverju fórstu til Norður-Kóreu? Hvernig kom þetta? Ég var í Kína. Já. Sem eru þarna bara við hliðina og ég á nokkra vini sem vinna sem svona tourguides. Hvað er orðið fyrir það á íslensku aftur? Þið sagðir tourguides? Já. Leiðsögumenn? Já, þeir eru leiðsögumenn á þessu svona svæði, þeir fara líka til sko Turkmenistan, Uzbekistan, Rússland, þeir í Kína líka og þeir eru bara líka í Norður-Kóreu. Já. Og þetta var í september, rétt áður en Donald Trump setti svona annað viðskiptabann á Norður-Kóreu því að Bandaríkjamenn mættu ekki ferðast þangað. Já. Og vegna þess að þessi leiðsögumenn eru bandarískir. Það bara sögðu við mig, þú ert í Kína, þetta er seinasta séns og við getum farið til Norður-Kóreu, viltu koma með? Já, ok. Þannig að þú hafðir ekkert skipulagt þegar þú fórst frá Íslandi að fara til Norður-Kóreu, þetta bara datt inn. Þetta var bara svona, þú veist, ég er í Dangong sem er bærinn sem er við hliðina á Norður-Kóreu. Og það er bara svona, þú veist, akkur ekki að skjótast yfir brúna bara og kíkja. Já, þetta er ekki ákveðin sem þú tekur bara svona það, er þetta ekki fyrir erfitt að komast að leir? Jú, það er fyrir marga, en ég þekkti fólk sem voru með, sem þekktu fólk. Já. Þessi leiðsögumenn voru alveg með sína, ég komst inn á minnstu kosti. En ég held að flesti þurfa alveg, þú veist, að tala við, fá svona vísa og allt þannig fyrirfram. Já. Já, allavega, ef þú varst frá Bandaríkjunum væntanlega, þá voru fjandi strangar reglur það ekki það hvernig og hvenær þú mætti fara til Norður-Kóreu eða var ekki svoleiðis? Nei, það er ekki þannig. Ég lærði miklu meira með því að þetta fara þarna. Þetta er mikið sem maður búin að heyra sem bara reyndist vera ósatt. Þú veist svona, byrju, ég las að Norður-Kórea viðurkennir ekki Ísrael og þú kemst ekki inn í landi og ert með Ísraels vegabréf. Það er ósatt. Með bandarískt vegabréf þá kemst alveg inn. Það er ekkert erfiðara fyrir Bandaríkjamenn eða Evrópumenn eða Asíubúa að komast inn í landi. Það er mun léttast fyrir Kínverja. Já. Þannig að þeir eru bara svona, þeir taka bara lest og ert með kínverskt vísa þá þarftu ekki Norður-Kóreust vísa. Já, ok. Og ég held að það sé líka þannig fyrir Rússland en fyrir alla aðra það er það bara svona, þú veist, þú færð vísa eins og bara þú ert vísa, þú ferð til Kína og þarft vísa og ferð til Bandaríkjanna. Já. Þú bara ferð vísa og séðan bara svona, já, satt að sína vísaði og séðan bara ertu komin í landi. En hvernig þegar ef heyrir fréttaflutningar Norður-Kóreu og nú erum við komið að sjálfur, standast allar þessar fréttir sem við erum að sjá af Norður-Kóreu og hvernig ástand er þar og... Það er alveg alltaf keimur af ykkur sem er ósatt. Það er alveg, þannig að ég las sögur það svona það er minnst búin að gerast tvisvar sem BBC er búin að segja að það er búið að tæma borgina. Pyongyang er tóm, allir eru farnir og síðan er fólk á staðnum og taka ljósmyndir og segja nei, það er alveg fullt af fólki hérna. Það er svo það er alltaf svona frásagnir sem svona gefi skyn að hlutina aðeins verri en þeir eru og allir eru svona aðeins meira á að lert en þeir eru. Ég var þannig þegar þeir skutu flugskeitið yfir Japan. Já. Og það var allt í fréttunum bara oh my god, allt er brjálað. Í Norður-Kóreu var allt rosa rólegt. Það var bara svo hver annar dagur og engin var neitt hræddur að myndi fara að stríða, fara að ganga en eitt þannig. Það bara, þetta voru rosa rólegir. Þetta voru bara svona grínast og það var gaman. En það náttúrulega kannski við fréttina sem við heyrum að þá kannski búið að jafnvel heila þú þjóðina að sé bara engar aðra þjóðu til. Nei, allir vita, það er mitt líka það sko að það er allir eru rosa alveg opnir við aðra skoðanir þannig sé og alveg svona, vita alveg að önnur lönd eru til og allt þannig. En það er líka eins og ég heyrt á Suður-Kórea líka rosa mikið þannig að sem þeir eru búin að vera í svona ástandi í 50 ár. Þá ertu ekki að fara að halda, ok, núna er stríð að fara að byrja.
Þetta er bara orðin svona yfirvofandi ógn. Já, það allir eru svona vanir þessu að svona, ok, núna gerist þetta, kemur flugskeyti, það er eitthvað með skjóti í vatni, það er svona alltaf ógn að eitthvað gerist, en allir eru alltaf rosa rólegir vegna þess að enginn býst við því að næsta skrefi tekið. Það er búin að vera bara þannig í svo mörg ár. Er það ekki bara svolítið lógist að því að sko að sá sem tekur skref í átt að stríði, hann verður bara þurrkaður út? Já, og ég held að ég myndi að enginn vill taka það skref. Það er svona okkar hvernig við kannski upplifum Norður-Kóreu er að þeir eru brjálaðir, að þeir vilja fara í stríð allt þannig, en það er rosa ósatt. Þeir eru í hausnum á þeim þá er Bandaríki rosa mikið að leggja þá í einelti og þeir svona skilja ekki svona, akkur er allir að móta okkur? Það er svona það er bara svona allir með svona sína skoðanir af svona hver er sá sem er að vera með yfir svona, hver er aðeins verri en hinn. En hvernig bara byrjar upplifun bara fyrst þegar þú kemur á það inn bara strax? Ég er smá smegur því ég fer inn vegna þess að ég fer í gegnum svona toll og allt þannig og þeir svona skoða töskunar og ég aldrei komið á gáður þá er þetta svona, ó nei, ég er með myndasögur og veist svona, ég ætla hrættur svona, veist, ég er með alveg 12 fulla American Dad þáttum og eitthvað þannig, svo ég svona veit ekki, veist, ég svona held að fara á gáður, svo ég veit ekki hvernig þeir að fara að taka í þetta, en ég bara skoða þetta og kom bara, já, ok, þetta er alltaf lagi. Og síðan lappa maður hana og það sem kom mér líka rosa óvart var að þetta var miklu fallegar en í bjóst við. Það þú ert að keyra hana frá lestarstöðinni inn í borgina, það var alltaf mun grænar en í bjóst við. Það var svona, þetta er líkt svona Víetnam, svona flottir skógar og allt þannig. Já. Og það var auðvitað frá 94 til 98 þá þetta var hann svona famine tímapunktur hungursneið sem það var rosa lítill matur og þetta var viðskiptabann á það og svo var ekki mikið innflutningur á mat en það hefur breyst alveg síðan það er auðvitað, ég sá rosa mikið á svona ávaxtatrém og svona bara mikið verið að rækta svona allstaðar og það var svona alveg flott þeir eru auðvitað ekki mikið svona variety af mat ekki mikið úrval. Það er ekki mikið úrvali en það sem þeir eiga mikið af mikið af hrísgrónum og eiga mikið af svona x ávöxtum og þannig og ég sá svona perutri og þannig og sá bara svona krakka vera að tína að þeim að borða það og maður fannst staðalega vera flott. Já, því að maður hefur heyrt lýsingar og séð svolítið vídeo af Norður-Kóreu sem að þá er henni oft lýst sem svolítið grári og ömulegri einhvern veginn og ég hef heyrt meira að segja lýsingar frá einhvernum sem að hann sagðist ekki hafa séð neinn tré og þú veist einu sinni séð fugl eða eitthvað svona og maður sér kannski mest af þessum myndböndum sem maður sér er kannski frá Pjongjang eða eitthvað sem maður lítur ekkit út fyrir að vera neitt voðalega mikil gróskað þannig, þetta er svona meira bara. Já, það er fyrir utan Pjongjang þá kom mér að mest óvart að það var alveg mun meiri náttúra og mun svona meiri tré og grænara en ég bjóst við og það var alveg ég meina, maður sá alveg svona krana og fullt á svona mismöndir svona fuglum og allt henni Trönur? Já, og ekkert endilega mikið af þeim kannski en þegar maður sá þá byrjaði maður að sjá þá og ég spurði vini mína sem voru að sýna mér þetta og maður heyrði svona maður heyrði sögursagnir að búið að éta alla fuglana eitthvað tíma og hann sagði, og það sem ég fekk að svona, þegar hungursneyðin var í gangi þá 100% áttu alla froskana það gerðist, en allt hitt er svona aðeins búið að íkja en svo maður sá alveg svona þegar maður fór í sveitalífið það var mikið af dýrum og síðan þegar maður kom í borgina þá var þetta búið að gera allir sem ég gerir í Kúba það sem er búið svona litöll húsin svona litríkum litum svona bleiki litir og ljóst græni litir og ljósgul litir svo það er rosa litríkt og ertana svona sem er alveg gett líka í Suður-Ameríku svona í svona fyrirvændi kommunistaríkjum. Það var samt eins og í Austur-Þýskalandi að þú fer til gamla Austur-Þýskaland sem var svona kommunista dæmi náttúrulega þá sérðu margar af þessum svona fjöldaframleitu blokkum sem eru bara eins, það eru bara svona skriljón svona íbúðir í einu ristroblokk og svo eru næsta við hliðina einhvern veginn rosalega svona fjöldaframleysla og það er oft mjög óspennandi og grátt og ömurlegt sko. Já, þeir eru með þessar blokkir sem voru gerðar á svipuðum tíma en það er allar rosa litríkar svo það er aðeins flottari, það er minnmiddel á Ísland því ég hugsaði svona áðurinn í fótun Norður-Kóreu svona, við maður sé svona flotta blokkir hérna sem eru svona einmitt svona sovjest inspired, svona líta mikið út eins og svona eitthvað svo við sérði í Östur-Evrópu þú hugsaði svona, þetta er auðvitað svona Norður-Kóreu lítur út en þeir eru með aðeins flottari arkitektur en við sko, það er komur óvart ég er svona, ok, svo Norður-Kóreu er aðeins flottar en Ísland það kemur á svona húsum, þeir voru meðal svona rosa flottar þeir byrjaði að byggja upp á nýtt svona 2011-2012 og þá er svona nýju húsin er alveg rosalega flott það sem eru öll svona einstök og öðruvísi og risastór og eitthvað. En ég hef hort á einhverja þætti frá fólki sem hefur ferðast til Norður-Kóreu, einhverjum Evrópubúum og Amerikunum og svona og þá yfirleitt fá þeir bara einn leiðsumann og þeir mega aldrei fara frá honum og þeir eru með honum allan tíman og margir af þeim hafa sagt sko að
það talar enginn við það út á götu, þeir fá ekki að kynnast neinu fólki, eða þú veist, það er Já, allir ég ætla að eiginlega mjög spyrja það. hræddir bara og horfa ekki í augun á þeim ef þeir fara á lestastöðsleis. Hvað var þín upplifun? Gastu eitthvað hitt eitthvað fólk og spjalla við það? Eða? Já, ég talaði alveg við nokkra. Það er þetta rosa misjæmt vegna þess að, þú veist, það eru þetta skiptir þetta máli líka hvernig þú ert að ferðast hana. Þú veist, ef þú ert að ferðast hana og ert að taka ljósmyndar af fólki svona eins og þessi dýragarður, eins og margir gera, þá hefur engan áhuga að fara að tala við ykkur. Og séðan þetta, ég horfði á Will Ripley sem ég kynntist hana, hann var hann úti sem er CNN-gaurinn sem fer alltaf til Norður-Kóríu og fjallar Asíu, hann var hana líka sko, og ég horfði á heimildamyndar sem hann gerði þegar ég kom heim og þá var hann að tala við Norður-Kóríumenn og kom hann óvænt að þeir vildu svona tala vel ríkisstjórnina og hugsa svona, þeir eru örugglega drepnir, þeir tala illa ríkisstjórnina, en það er örugglega meira það sko að eins og ef það væri einhver að koma hingað til CNN væri að koma til Íslands og væri svona, er Ísland ekki ömurlegur staður og myndi aldrei koma, nei, Ísland er frábært, þú veist, allir myndu svona talaðu upp. Já, talaðu upp, en þess að enginn vill að það hefur gert svona lítið úr kannski landinu sínu. Ég veit ekki hvort að ég myndi vera svona jákvæður. Nei, en það er kannski einhverjir. Og Kína til dæmis myndi alveg 100% gera það ef CNN var að tala, er Kína ekki ömurlegt? Það myndi ekki Kínverið koma, jú, Kína er alltaf slæmt. Það enginn myndi vilja vera ságaur. Nei, en þegar ég var hana þá þetta svona, svo enginn kannski vill búa til svona ímynd á svona, ég nenni ekki að tala við þennan svona sérstaklega ef hann er bara svona að taka ljósmyndir af mér eins og ég sé bara eitthvað gaur. En venna þess að ég var með þessa leiðbeinendur sem ég þekkti, þá var aðeins léttara fyrir mig að geta svona ferðast og eins og það var fyrir mig bara ef ég þurfti bara að spyrja bara svona, getur við farið þangað? Og það var bara, getur við farið þangað? Þú veist, maður ágæti að vera að labba einn þannig séð. En já, maður þurfti bara að spyrja, það var aldrei sagt til mér svona að við getum ekki farið hér, svo ég átti alveg ágætlega mikið frelsið þannig og ég talaði alveg við nokkra en kunni ekki allir þetta ensku og þetta er ekki góður í kórisku eða kínversku. Nei, þeim kenndi enska mörgum í skólum sko. Já, það er hana háskóla sem ég læra ensku og ég talaði við marga sem voru búin að læra ensku og það var alveg gaman. Komið mikið óvart sko, margir með snjallsíma og með svona ein útgáfur af Farmville. Já, og ég sá okkur spila svona meira sens fyrir mig að vera að fara með svona vinsæll leikur í Norður-Kóríu eða Kína sem þú ert svona, sem er mikið svona ít undir svona, já, vertu bóndi. Já. Og ég spurði út í það bara svona, þeir eru með svona leik og svona, þau töluðu við mig svona eins og ég vissi ekkert hvað Farmville var, þetta veit ekkert að það er til þannig leikurinn á Íslandi líka. Það er ekki sannar þessar sögur sem segja, já, menn fá ekki að vera með tölvur að farsíma eða neitt líkt. Nei, þeir eru með alveg svona þeir búa til svona eigin svona flatskjá og snjallsíma og ferðatölvur og þeir eru með steg internet og alltaf síður sem þeir eru með ritskoðar og bannaðar er það sama og Kína er búið að banna. Já, ég held að þú kæmist ekki á internet yfir höfuð í hvort það væri bara þeirra einra landsnet. Nei, þeir eru með internet á nokkrum stöðum í borginni alveg 100% og allt þannig. Og sen eru þið með svona sitt eigið internet líka sem þeir eru með sitt eigið Facebook eins og Kína er með sitt eigið Facebook og Rússland er líka með sitt eigið Facebook virkar á þannig þegar þú ætlar að fann á vefsíðu þá byrja alltaf vefsíðan því að opna auglýsingu þess að ríkisstjórnin er að ég kíkti ekki mikið á neti sjálfur svo ég get ekki vitað ekki um því sjálfur en eins og ég downloadaði WeChat sem er svona app sem er notað mikið í Asíu til að bara tala við fólk, það er svona WhatsApp nema fyrir Asíu og ég downloadaði því þegar ég var í Kína svo ég þurfti ekki að hringi í fólk sem var í Kína ég bara nota WeChat til að hringi fólk og það alveg fólk sem er Norður-Kóríu er líka með WeChat svo þú veist ég fæ alveg stundum alveg skilabúð frá Norður-Kóríu eins og þegar hann vinur minn sem er leiðbeinandi ennþá hann sem er frá Ástralíu sem er ennþá að gera þetta hann sagði mér þegar BBC kom með fréttina það er búið að tæma borgina þá kom hann og sendi mér ljósmyndir af Pyongyang sem sýndi bara fólk vera slappa með börnunum sínum að hafa gaman og bara svona, já, það er rosa tóm borgin. Þannig að þessi svona ómöguleiki sem maður notar svona orðskripi sem maður fundið upp á Íslandi, þessi ómöguleiki til þess að senda í rauninni eitthvað út á netið er ekki svona afgerandi eins og talaðum alltaf í Norður-Kóríu. Nei, þið getur þetta að nota WeChat eða þið myndu vilja það. Ég meina það er svo, Katalónia var núna að kjósa sjálfstæði og þeir notuðu vist WeChat til að gera það, en svo WeChat er erfiðar að fylgjast með því. Já. Svo ég býstu því að einhver myndi virkilega vilja senda út ljósmyndir, þá gæti hann gert það. Ég meina ég fæ ljósmyndir frá Norður-Kóríu. Já, akkurat. Já. En hvað gerðir þú svona yfir höfuð bara allt sem að þú? Ég var nú ekki tjella lengi, ég var aðalega bara svona skoðum, það er hann að ég fór inn í borginu auðvitað og fór aðeins úr henni og ég fór á svæðið milli Norður- og Suður-Kóríu sem var rosa spennandi, það er hann að það sem löndin hittast og herinn er hann standandi
Þú getur hort yfir það ekki Ég get til horft suður yfir, og séð jafnvel hermenn eða allavega hervirki Jú, ég sá hermenn frá Suður-Kóríu og það sem var rosa fyndið var að maður sá svona Norður-Kóríu hermenn og Suður-Kóríu hermenn og voru svona stara hvern annan og sér labbaði bara svona fullt af öndum framhjá svona anda fjölskylda og þeir bara voru slett sama og þeir vissi ekkert að hennar var svona hægt á stríði þetta var bara svona hver annar svaði fyrir En það er náttúrulega kannski einn ástæðan af hverju stríði brýst ekki út er að það er allir svo ofboðslega nálagt að leiðu það gerist þá er svo líklegt að svo margir frá báðum degi í rauninni Já, ég held að enginn á hvoru hliðinni vill fara í stríð sko. Og ég fór á nokkra veitingastæði ég fór í bókabúð ég keypti nokkra bækur ég fann hana teiknimyndina sem eru framleiddar í Norður-Kóríu sem ég keypti þar á DFD og ég sá Bounce Simon rosa vinsællar í Norður-Kóríu þeir eru með svona Bounce Simon veggspjöld út allt í svona barna DFD rakkanum hjá þeim En það er svolítið líkur eða ekki Litvan Bounce Simon held ég var bannaður í Kína en fólk sagði hann var líkur Má Já, það var eitthvað þannig Já, ég held að það er saga Já En hann elskaður að minnskust í Norður-Kóríu En er fólk eins og leiðtoginn Er alveg slatta fólk sem með DFD-tæki og svoleiðis Já, þeir eru með DFD-tæki eru með svona nýjustu sjónvörpin sem þeir framleiða sjálfur sem eru svona smá svona knock-off af svona japanskum sjónvörpum Já og það komur óvart, ég fór í kringluna svona stóra kringlu sem er hana og þeir eru með fullt Adidas-fötum sem komur óvart Ég bjóst ekki við að þeir voru að selja Adidas-föt þeir eru með pilsur og pítsur og hambúrgara og eru alveg með mikið að mismunandi mat En varstu ekki var við mikla fátækt eða neitt svoleiðis? Það var alveg eitthvað fátækt, sérstaklega þú fórst út úr bænum en það var ekkert svona hún var ekkert svona gífurlega meiri en fátækinn sem ég sá því ég var í Kína ég var í Dangdong og þannig skilur þú veist þú ert í Beijing, það lítur alltaf rosa vel út á þetta líka en því ég fór á svona afskettari staði já, í Kína, þá upplifði ég meiri fátækt þar en ég sá því ég var á þeim svæðum í Norður-Kóríu það eru þetta aðeins bara meiri fólk og kannski verið að hugsa þau í Kína en það er eins og eitt sem Norður-Kóríu hafði þegar hún kom þar alveg langt út fyrir borgina það var alltaf klósett það sem ég alveg fannst alveg fyndið í Dangdong og stundum var bara ekki klósett í Dangdong það var bara svona göt í jörðinni svo að minnst hefði Norður-Kóríu stundum klósett alltaf, það er svona aðeins betra fannst mér Það er nú kannski aðeins þróara ríki heldur en menn halda Já, það er ég meina þegar þetta voru styrtir í langan tíma af Sovétríkjunum og voru alveg góðu vinni í Kína í langan tíma svo það er ekki fyrr en og eins og ég skil það þá var Suður-Kórea með meiri fátækt en Norður-Kórea alveg upp að svona 80 eitthvað það er ekki rauninni fyrir Sovétríkin hungursneiðin kemur 94 og Sovétríkin falla 90, 91 89, 90 cirka 91 þarna er Gorbachev tekin í gíslingu ef maður rétt og þá hrynjaði endanlega og Boris Jeltsin kemur held ég 92 eða eitthvað svo það er svona þegar það er bara, það er þessi tímapunktur sem þeir verða alveg einir einhver tíma, það sem svona hlutinni byrja að vera erfið fyrir þá svo alveg upp að því þá þetta voru alveg bara í góðum málum þannig sé og eins og ég skil það þá eru hlutinir orðin góðir aftur núna, það er efnaðurinn vist alltaf að fara upp 3% þátt að það eru í svona harkalegu viðskiptabanni og þeir eru bara svona búin að læra svona að sjá sig sjálfir þannig sé og það sem kom mér rosa mikið óvart var svona allir nýji arkitekturinn og þegar hann dó Kim Jong-il þá bygguðu til nýja styttur af öllu, svo það er alltaf styttur af pappanum hans, Kim Il-sung og núna er alltaf svona 2 styttur allstaðar alltaf kallaður hinn eilífi forseti að því hann er opinberlega ennþá forseti landsins þó hann sé dauður þetta er svona heiður hlutur það sem svona, þeir líta á hann sem hann er alltaf eins og hann svona maðurinn sem reynda samin á Kóríu svo svona bara upp á svona heiðursleika og svona frelsishetja eiginlega svo hann svona hann er ekkert alveg en þá stjórn á landinu en þeir svona gefa honum kredit sem svona síðan þetta er hann En þetta er náttúrulega enga síður einræðis ríki þó að sumt fólk hafi það svo sem alveg sæmilektar það er kosið alltaf eitthvað 5 ára fresti og það er fólk sem er kosið í flokkin og það er fólk sem svona, fólki kýs hver stjórnar skólanum, hver stjórnar þessu og þessu svo það er alveg einhvers konar svona lýðræðana en síðan er Kim Jong-un sem er núna stjórnandi landsins, hann er yfir 3 mismunandi hlutum, hann er yfir flokknum og 2 öðrum hlutum en síðan er alveg fólk inn í þessum hlutum sem er kosið og hefur alveg eitthvað að segja Þannig að fólkið í flokknum stjórnar ákveðnum hlutum samfélagsins en svo er það hann sem stjórnar flokknum en hann stjórnar í öllu hann getur alltaf komið og þeir ákveða að gera eitthvað og sen
getur hann bara komið og sagt já eða nei, til þess að forsetinn skrifa svona undir. Ég held að það hafi verið svipað á Kúbu í rauninni, þeir þrætt alltaf fyrir að vera einræði af því að þeir voru með einhverja kosningar hverfum sem kaus eitthvað fólk sem að hefði síðan vald til að kjósa áfram. En það er náttúrulega allt annað ef að þú kýst einhverja í hverfinu sem að eru svo ákveðni menn og þeir hafa kannski kosningarétt en þú veist þá ef að þú ert Castro hvað þessi kaus og eitthvað svona. Það er ekki alvöru beint lýðræði eins og við höfum sko. Nei, það er ekki eins og við höfum eins gallað eins og okkar lýðræði er nú að þú veist, við erum, þó að við séum ekki í Norður-Kórea þá erum náttúrulega ekki af engu sem að við erum kölluða þess að við erum með en við erum samt með miklu raunverulega lýðræði heldur en Norður-Kórea nokkuð eða Kúba var það er út að vera að gera þessa samlíkingu sem ég er alveg ósammála en þessi samlíkingu út að vera gerð en þess að við erum búin að vera með þessa sömu aðila lengi en það er rosa asískt líka eins og Ólafur Ragnar Grímsson var fórseti frá 96 til 2012 það er rosa, þú veist, maður sá 2012 lengur, hann fór bara frá núna 2016 eða 15 manna ekki hvernig Guðni kom Já, það er alveg rétt, hann er bara nýfarinn svo, þú veist, það er þetta ef við værum land í Asíu, þá getum við að koma svona það er greinilega einræði hérna breytir yngur hvað þú kýs, það er alltaf sami flokkurinn, alltaf sami fórsetinn, það var alltaf að gera keisa mótökur eins og gert við alvöru einræðisherra eins og Saddam Hussein og Gaddafi. Það var húmor að tilnefna Óla sem sko hinn eilífa fórseta Mér myndi finnst það fyrir, ég var alveg sáttur með það sko. Já, svo svona styttur á hann staðar. En þeir eru svona hægt og rólega að breyta til, það er þetta erfitt svona, þú veist, þegar herinn er með svona mikið vald en Kim Jong-un sem kom inn 2012 held ég, hann er búinn að vera svona að breyta til eins og núna er allir komnir með Skype það er hjólabretti, rosa vinsæl hjólabretti voru ekkert svona seld í Norður-Kóru ekki lengi, en núna er þau bara svona seld allstaðar og hlaupahjólu og allt hannig, svo hann er að reyna svona breyta til landinu og mér skilst að kosningarnar hafa orðið fleiri en það er auðvitað bara einn flokkur og það er ekki nógu gott Þetta er náttúrulega vítahringur líka af því að þeimun meira sem að hann er, þú veist, í rauninni að byrgja sig upp á vopnum, þeim meira eru Vesturlandamótunum og þeim meira hann hræddur við Vesturlönd og byrgja sig upp á vopnum og einangrar og þeir setja viðskiptabann á hann þannig að hann einangrast, þannig að hann hefur ekki í rauninni hvatningu til þess að semja meira við Vesturlönd eða einhver viðskipti. Nefnilega. Og lausnin út úr sem hnúti væri líklega að opna frekar að þú veist, einhverjir hérna frá öðrum löndum kæmi til Norður-Kóru og einhverjir frá Norður-Kóru fengja læri öðrum löndum og svo framvegis. Opna landamæðurinn meira og meiri viðskipt og svolítið, það myndi sennilega drepa niður áhugan á að fara í stríð. Nefnilega. En það myndi samt líka drepa niður það að þessir menn geti ekki haft neitt örugt sæti en þá áfram á stólunum ef allt er opnað. Sko. Nefnilega. Það eru nokkri sem hafa þetta gert að byggu að minnskosti, ég held að þau eru allir farnir núna, það voru alveg upp að 5.000 Norður-Kóreamenn sem byggu í Póllandi. Og síðan senasta viðskiptabann sagði að allir Norður-Kóreamenn sem búa annars þar þurfa að fara aftur til Norður-Kóru og ég held að þetta sé með stór mínus að setja sér viðskiptabann á en þá ertu bara einmitt að einangra landið og það lokað af og það er minni sjens að ef þú væri að leyfa öllum bara að ferðast frjálslega og að leyfa öðrum að ferðast frjálslega til Norður-Kóru þá er þetta meiri sjens að fólk myndi koma og já, við getum bara öll unnið saman, þetta er alltaf lægi. Hugsunin er væntanlega að Vesturlönd vilja ekki að fólk þéni peninga í Póllandi eða hvað sem það er, sem að koma síðan inn í vopnaframleiðslu í Norður-Kóru. En þetta er auðvitað flókið mál. Ég sá bara vídeo fyrir tilvílun í gærkvöldi svona, það var kallað norður-kóreanska kúlan í Japan. Og það er líka í rauninni svona mjög flókin afleiðing að Japan var náttúrulega keisaraveldi og réðist á fullt af löndum og hertók meðal annars Kóreu bara í heilsinni sem var ekki búið að skipta í norður-suður og tók fullt af þrælum og meðal annars kynlífsþrælum og alls konar svona, þetta er ekki falleg saga sko. Og svo þegar að Japan tapar stríðinu stríðið endar, þannig heimstyrjöldina þá fara margir sem heim en margir eru eftir og þá eiginlega ber Japan kannski pínu ábyrgð á því að bara þetta fólk fái einhver lífsgæði þarna og þá endar á því að þegar Kóreustríðið byrjar og það skiptist í norður og suður að þetta fólk sem er búin að ákveða sko ég er áfram í Japan en ég er kóreani þá þurfti það allt í að ákveða er ég norður eða suður kóreani. Nefnilega, það er erfitt sko. Já, og sumir ákveða að vera norður sko því það var alveg áróður fyrir því líka og á þessum tíma er ekkert kommunismi norðin neitt svona reynt fyrirbæri þannig að það eru mjög margir, ég meina afi minn var kommunisti til dæmis. Þú veist, ég meina, mamma mín var eiginlega kommunisti kannski þangað til að hún sá bara hvað Sovétríkin gerðu, réðust inn í Tékkland og svona og skildi að þetta var
heimsveldi en ekki bandalag sko. Já, kommunismi var þetta litin á sem svona gott svona svar við kapitalisma þú veist, þú leist ekki við hvernig bandaríkin var að höndla hlutina þá svona, ok, þá var ég þá hinn hlutin. Já, og mér margir svona í rauninni ekkert fyrtir vinstrimenn studdu kommunism mjög lengi í rauninni og svo þetta svolítið náttúrulega eins og við vitum úr íslensku stjórnmálum að þú heldur með þínu íþróttaliði í stjórnmálum, þannig að þú ert alltaf í afneitun bara að eitthvað gerist, svona Stalin drepur eitthvað, nei, það er ekki satt og eitthvað svona, þá til þetta verður svo mikið að þú getur ekki hort fram hjá þessu. Ég veit þegar fólk segir líka, það var ekki alvöru kommunismi. Já, þetta var bara ein mismunni tilraun til kommunisman sem að hann skemmti af því hann er vondur, en svo bara gerast þetta alltaf eiginlega í öllum kommunistarlöndum. En það sem ég er að segja er að þú veist, þetta fólk velur, þú veist, kommunisman og það er kannski ekki eitthvað rosalega fáránlega ákvörðun á þeim tíma. Nei, sérstaklega ekki á þeim tíma. Þegar þetta er basically, þetta er helmingurinn á jörðinni á móti hinn helmingum á jörðinni. Já, og svo verður þetta svona og þetta fólk er núna sérst fast í því að það er í einhverjum skóla sem að læri kóreönsku og undir kommunisma hugsjónum, þú veist, þessa uppala eilífa forseta og allir Japanir, eða svona, mjög mikið af Japanum hatar þetta fólk og sem sagt atast í út á götu og svona ef það er ekki bara passað upp á það eitthvað svona og það er fast í þessari litlu svona bublu, fer kannski til Norður Kóreu í heimsókn eða eitthvað svona og kóreanar og allt þetta og náttúrulega ekki vel við Japan og vill ekki aðlagast því það fær bara hatur. Þetta er önnur svona í rauninni sjálfhelda sem er komin upp. Þetta er líka í Rússlandi það sem er svona Norður Kóreus hverfi en ég fór í einn elsta svona stað í Kóreu því ég var í Norður Kóreu sem var staður sem var ekki sprengtur upp í Kóreustríðinu en þess að Bandaríkjamenn héldu voru 100% vissir að þetta verður hluta af Suður Kóreu svo við þurfum ekki að sprengja upp þetta stað svo þetta er svona eini staðurinn sem er intakt, það er svona 1400 ára gamall eitthvað og það sem var gaman ég fór í svona buddhista hof og þar voru Japanir 1924 og sem þeir gerðu var að þeir brutust hann inn og stálu allir gullinu og málið er að Kóreu var aldrei fengið þetta gull tilbaka vegna þess að þetta er aðalega bara heima hjá fólki þetta fór ekki, þú veist, þetta er bara einhverju hermenn stálu sem þetta er bara heima hjá þeim einmitt þannig að þú veist, Kóreu er mjög illa við Japan að mörgu leyti svona sagfræðilega séð ég held að þau séu alveg verður við erum aðeins reyður út í Japan en Bandaríkin getur verið, og hugsaði þess að Norður Kóreani sem er fastir í einhverju kúlu þarna í Japan þeir eru þarna af því að forfeðurum þeirra var rænt í stríði sem að Japan hóf gegn þeim sem voru minni þjóð þannig að þú veist þeir upplifa bara þetta þarna kommunista rugl sem að þeir eru að fá beint í æð þarna sem bara þetta eru góðu gurarnir, þetta er okkar heimili og þú veist, Japan eru kúar og eitthvað svona þetta eru ömlega sjálfvelda í rauninni því að ef þú leiður sér fólki bara, ef þú verður almennilega við þetta fólklega því að læra bara síði landsins blandast en þau eru alveg með, þú veist, Kóreu-safni það sem eru með öll dýrin sem eru til í Kóreu þú veist, uppstokku og eitthvað, bara til að vita allt þetta er kóreanskt og þetta er ekki kóreanskt þetta er japanskt, það er svona geðveikur aðskilnaður, samt búið í landinu Það rosa mikið einmitt svona nationalismi í öllum þessum Asíulöndum. Það er mikið. Verið að segja í Suður Kóreu, að maður lítur á Suður Kóreu sem svo vestrænt land, að maður hugsaði ekki þá sem einmitt svona rosa svipaði Japan og Norður Kóreu menn, en þeir eru það þetta líka, sem þeir eru svona stoltir að vera frá Suður Kóreu og eru einmitt hræddir svona, við getum ekki við unni aftur með Norður Kóreu, við erum svo öðruvísu og við erum haldið í Suður Kóreuskan kultúr, alveg svo Norður Kóreu taldaði sinn kultúr. Það er svona, En þeir hlusta Flæðsker útvarpi sögu, Jóhann Kristjánsson heiti ég og Rökkvi Viðarsson hérna með mér. Bjarni Gauti Tómasson, hann er hérna með okkur, hann er gestur okkar í dag og er að segja okkur frá försinni til Norður Kóreu og við ætlum að koma hérna til smá stund en fyrst það nokkrar auglýsingar. Já, þetta var Norður Kóreust lag. Baek Do-san. Já. Við munum hittast á Baek Do-san, fjallinu. Sem er fjallið, já, ég veit. Og það er hana, við sungum þetta nokkur sinnum í karaoke, það er ekki skemmtilega en fullu Norður Kóreu búi að syngja með þetta lag. Þetta er magnað og kraftmikið. Já. Er þetta svona dæmikið tónlist fyrir Norður Kóreu menn? Já, þeir eru þetta líka mikið í metal-seríunni, það er Rammstein rosa vinsællana, Rage Against the Machine, fólk fíla það. Og það er víst til Norður Kóreust hip-hop en ég fekk ekki að heyra það því ég var hana en það var hann að stelpa sig tala við það er nokkur útvarpana en hann sagði sko ég er með í símanum mínum og hlustum á það eftir og sem bara gerðum við aldrei en það er einmitt einhver sagði að það var ekki hægt að slökka útvarpunum en það var útvarpi á mér í hótelinu og það var bara ekki hægt að kveikja því Já, ok Það var hans öðruvísi Já, ég sé það eitthvað, það er bara að stilla hávaðin ekki að slökka útvarpum sem eru heima hjá öllum þetta er eitthvað sem ég sá Já, þetta er hann því miður ósatt þannig að ég er alveg vel að vakna við mandatory útvarpslustun það gerist ekki ef ég var hana Þetta er mjög magnað að heyra þessar sögur Hérna Titanic var rosa vinsælana og allir elskar Rocky
Rocky rosa vinsæl mynd og þeir spila oft Rocky tónlistana á svona hátíðum það sem svona, þeir taka svona það eru 2 lög sem eru rosa vinsæl úr bíómyndum sem þeir hlusta ofta á svona hátíðum það er Rocky-lagið sem er þetta frábært lag Eye of the Tiger þá eða nei, Rocky-theman Rocky-thema úr fyrstu myndinni Flying Out to Bill Conti það er gaman að spila það og sen er rosa vinsælt Sound of Music þannig að Dori Me-lagið já þetta magna en að því vorum að tala svona hotlustu Norður-Kóreu búa við leiðtoga sín hvernig talaður leiðtogan? Talaðum hann bara þú veist, þetta er rosa virðulega en alveg ég talaði alveg minnst við einn sem var svona þegar maður var að segja svona hvað veistur þetta gerðist og þau voru bara svona það var ekkert svona ég minnst lendi ekki því að fólk var svona að segja bara allt sem hann gerir frábært hann að labba á ég hitt alveg fólk svo svona þetta er alltaf læpist í Þannig að fólk óttast hann ekkert þannig síð Nei, ég held að eins og kannski í svona ríkjum það er, ef þú ert kannski að segja eitthvað eins og þegar Stalin var uppi þú ert kannski að segja eitthvað ljótt Stalin í hóp sem þú átt ekki að gera það þá getur ykkur komið og kannski sagt svona hei þessi ykkur var að segja þetta, hann gæti verið vandamál. Þú segir þetta ranga mann Já, en fólki sem ég talaði við að leið nú vel í kringum mig að þau hugsaði svona hann ekkert að fara að láta hann vita ef við hrósum hann ekki konstantli En varstu var við eitthvað svona að þau vissu ekki eitthvað Vesturlönd eða var með einhver rangkomindir heiminn fyrir utan? Já, það er ég fór á stríðsafnið sem var rosa flott og ég svona kastaði til svona upplýsingar svona, vissir þú að Bandaríkin er í stríð núna við 7 mismunandi lönd Bandaríkin er búin að droppa 20.000 sprengingar bara þessu ári og enginn vissi þetta og alveg gaman að láta það vita og þau voru alltaf svona what? og spöðu svona vitið hvað lönd að Bandaríkin er að sprengja núna þeir bara svona, nei það var alveg fyndið að tala við það það er hann að maður heyrði svona þeirra útgáfu af stríðinu þegar maður var í stríðsefninu vegna þess að það er hægt að debeita svona hvar stríðið byrjar já, vegna þess að áður en stríðið byrjar það er svona, þessi gerir þetta og þessi gerir þetta svo þeir líta á að Bandaríkin byrja stríðið sem er svona ekki kannski líta á sem sannleikur en í vestrana heiminum það er svona líta á Norður-Kóreu að ræðst og Suður-Kóreu en þeir líta á það þá þetta er Bandaríkin sem splitta landinu í tvennt svo svona, maður upplega þannig en svona mér fannst það ekki skrítið það var svona, ég svona sá nokkra aðra túrist og svona, wow, hvað er skrítið að þeir halda þetta svona, Já, það er eiginlega alltaf einhverja svona mismunandi útgáfur af svona sögum frá því hvað hliða var og eins og segir að það er þú veist eitthvað þessi ríðast og þessa og þeir segja að þetta er byrjun á stríðinu en aðri segja nei, þetta var bara einhver hryðjuverk eða eitthvað nei, þetta var ekki neitt, þetta var bara nokkri guðrar þetta var ekki landið, þú veist þetta telur hins vegar, þegar okkur er gert eitthvað eins og þú spyrð kannski Króat og Serba hver hafi byrjað stríðið maður, það er örugglega ekki mikið samþykki það Nefnilega. Nei, svo líka það það er allir með sína útgáfa sannleikan Já. Svo mér fannst það ekki skrítið en ég alveg sá aðra túristar og svona fannst svona, wow, hvað, þetta er heimskulegt að halda þetta er svona, en auðvitað ég meina þú bara færð upplýsingar í skóla, skiptir engan máli hvar þú ert, eitthvað segir svona gerist þetta Já, ég meina sumt sem við höfum heyrt í skóla er líka, eða bara almennt svona, er kjaftaði Já, það er oft svona í hægi aðra svona, já, þessi gerir þetta og þetta gerir Já, eitt sem er til dæmis bara, svo sem ekkert eitthvað sérstaklega kannski eitthvað pólitískt einhver ástæði fyrir því en það er rosalega algengt að þessi talaði með Columbus að fólk hafi haldið að jörðin væri flöt og hann myndi sigla fram af henni fólk var löngu búið að fatta að jörðin væri hnöttur þegar þetta var sko Nefnilega Það er málið sko en þessi lönd í kring það er að segja Suður-Kórea og þau lönd sem liggja að Norður-Kóreu skynjar einhvern svona ótta að hálfu Norður-Kóreu manna gagvart þeim? Nei, Norður-Kórea er raun ekki býst ekki við neinu hræðilegu frá neinu ekki frá Suður-Kórea þegar veit að Philip segjar daginn og er eitthvað svona aðeins að tjá sig að þeir voru ekki sáttur nú verður þetta kringustæður og þú ert að breyta til að hann vildi ekki vera í góðum samskiptum við Norður-Kórea en það sem eins og ég skilða það er þetta eru þið alveg með ágæta svona samskipti við Singapore, Malasíu við þessi lönd það er alveg á tímapunkti held ekki lengur í dag en ég veit að þegar oft þú fékkst að sjá sko
teiknimyndir í gamla daga og stóð svona að þetta var teiknað í Suður Kóríu það var það oft þannig að Suður Kórísku teikningarnir sendu út efni til að vera teiknað á öðrum í löndum eins og í Hong Kong, Singapore, Malaysia og þá voru norður kóríski teiknarar í þessum löndum sem voru að vinna svo það alveg til alveg Disney atriði úr Disney myndum og Simpsons sem hugsa svona, þetta teiknaði eitthvað stærri Suður Kóríu bara þetta teiknaði Malaysia af norður kóríumönnum svo það alveg svo þeir, að minnst tímabúti voru í rosa góða samskipti við þessi lönd og eins og segist, þeir ennþá góða samskipti við Indland og Pólland svo svo það engin svona ég held að enginn af þessum löndum að búast við einhverju hrottalega næstunni Þeir senda oft út svona hrúur af norður-kórískum verkamönnum það ekki til að vinna eins og í Mongólíu og Pólandi og þessum löndum sem við tala og svo koma þær aftur tilbaka bara Það þeir eru svo rosalega góður að byggja það eins og ég sá rosalega mikið að styttum og nýjum byggingum og bara heyra svona, þetta var byggt bara 2012, svona þegar bara verstu viðskiptabönnum voru sett það var svona, og þau áttu eiginlega engan pening þannig að það búa þetta til og maður bara finnst það rosalegt sko. Það er kannski líka bara því að þau eru það einangrað þau eiginlega þekki ekkert annað sko. Þau eru bara vön að hafa þetta svona Þau líta á bara svona, þetta er bara ekkert mál og þeir eru mynd gerði þetta sko það er styttur af Mao Zedong í Kína sem þeir bjöggu til þeir víst gerðu styttunar af Saddam Hussein í Írak og mikið af svona málverkum í Sýrlandi af Assad víst gert af norðurkórískum málurum sem gerðu líka svipuð málverk af Kim Il-sung á sínum tíma Það er óurlega furðulegt Það er að tala styttuna Saddam sem var tekið niður Þetta er rosa flott vel gerða styttur þetta lítur bara út eins og fólk og þeir eru vist búin að bara meistara að gera flotta styttur og þetta er svona þeir eru með leiðtóð með mikið mennsku brjálega þá náttúrulega verða þegnir góðir að búa til styttur og það er mitt gott að Saddam Hussein og allir hugsa bara svona hver er bestur að gera styttur? ætlum að gera alvöru styttu af okkur þá þurfum við að fá þess að gera en það var í stríðsafninu þá voru ógeðslega vel gerðar gínur það sem sýndir þú gast labbað inn á svona svæði sem sýndir svona bardaga og það var bara svona gínur sem litu út eins og fólk sem voru bara svona eins og svona kyrmynd af fólki í stríði, svona þrívítar kyrmynd og það er víst alveg eins safn í Kambódíu sem fjallar stríð sem Pol Pot gerði það sem dói held ég 3 milljónir manneskjur og þeir sendu víst út þessa norður-kóríska gaura til að búa til alveg eins stríðsafn í Kambódíu stríð sem þeir lendi í það er þá spurning hvort að það myndi bjarga þessu frá því að fara í stríða Trump er náttúrulega með svo mikið brjálæði ef hann uppgötar að þeir geta gert flott að stytta á hann í Norður-Kóreu þá kannski svona, nei, við slum ekki fara í stríða á slum það gera flott að stytta mér Vandamlega Bandaríkja núna, allir myndu að taka hana It's gonna be great and we're gonna make North Korea pay for it Mér finnst það leiðilegt að Donald Trump hefði talað að bjóða Kim Jong-un í Hvíta-húsið þegar hann var að bjóða sig fram sem forseti og ég er ennþá að bíða eftir því að Donald Trump ákveður að vera stærri maðurinn en ég held að það sem þarf að Norður-Kórea þarf svona eitthvað svona smá svona sens að Bandaríkinu tilbúin að ræða friðarviðræður ég held þeir þurfi eitthvað forseta með einhverju hálfu viti á það gerist í Bandaríkinu en núna reyndar þá er forsetin hann er það segja forseti Norður-Kórea hann er mjög mikil vinur Dennis Rodman og Dennis Rodman er búin að reyna fyrst reyndan að fá Obama til að tala við hann og það virkaði ekki og Obama sagði vist nei við friðarviðræður við Norður-Kórea en þeir vildi ekki losna við kjarnorkuvopnin sín en maður verður að skilja að þetta Bandaríkjunum með 8 kjarnorkuvopn og Norður-Kórea er líka hrætt við Kína sem er með 300 kjarnorkuvopn og Norður-Kórea er bara með 4-6 kjarnorkuvopn og þau vilja ekki losna við þeim þá halda þeir ekki aðeins geta Bandaríkjar ráðast á heldur geta Kína ráðast á þetta er sjálfvelda í rauninni að þessu leyti þeir þora ekki að losa sig við vopni því að þá hafa þeir heldur ekkert vægi þeir náttúrulega líta á þetta þannig að eina ástæðan fyrir að þeir ekki ráðast á þeir teknir að þeir hafa þessu ógn af kjarnorkuvopninu menn að þess að Gaddafi var langa tíma að búið í kjarnorkuvopni í Líbíu og séðan þegar hann losnaði við þau þá hvarf hann nokkru mánuðum seinna svo þeir eru að sjá það og koma svona þetta lítur ekki vel út Nei, þetta er sjálfvelda eins og ég segi alveg eins og þessi litla bubla í Japan er önnur nefnilega og þeir eru búið að stinga upp á það að bæði Kína, Rússland og Norður-Kórea búin að taka undir það svona eitthvað sem heitir freeze for freeze það sem Norður-Kórea myndi hætta að vinna á kjarnorkuvopnum þeir myndi ekki losna við þessi 4 vopn sem þeir eru með en þeir myndi alveg hætta að testa þau og vinna þeim prófa þau, eins lengi og Bandaríkjunum myndi hætta að æfa sig á landamærunum þeirra þannig að það er gert árlega það sem Bandaríkin og Suður-Kórea æfa sig að gera innrás inn í Norður-Kórea og æfa að drepa Kim Jong-un
og þeir þetta líta á þetta sem rosa mikla ógn og það ástæðan akkur þeir að senda skeyt út í vatni Já, það nú ekkert skrítið þeir líta á þessum ógn þegar þeir verið að æfa þetta og sen þetta var, og við fáum oft ekki tímaröðana upplýsingum svo eins og það kom daginn að Norður-Kórea hótar Ástralíu en það vantaði sko ástæðan akkur þeir að hóta Ástralíu þess að Ástralíu var að taka þátt í þessum keppni þessum leika sem þeir að æfa sig að innrás og þá þetta bara kom Norður-Kórea með þau skilaboð bara já en Ástralía ef þið ráðist inn í Norður-Kórea þá myndu við sprengja ykkur upp Já, ég veit það er bara svona, þú veist, sem ég held að þeir myndi ekki svona gera, ég held að þetta er bara svona ógn, bara svona, já, Bandaríkin þið getið ráðist á okkur en þá myndu við sprengja ykkur Já, ég held að það er svona hugmyndin En það er vonandi þetta von einhvern veginn að það leysist úr þessu rugli því að sem af þessum kommunistaríkjum hafa náða í rauninni bara hætta í þessu kaldastriði sem er á að vera í rauninni búið Þetta er svona stuðarkenning Þetta eru leifar kaldastriðis í rauninni Já, þetta er þetta byrjun kaldastriðis ég held að Kóreustríðið þetta svona, maður getur litað sem svona fyrsta kaflinn kaldastriðinu og kaldastriðið heldur einmitt áfram í gegnum þetta og einn stór faktor þetta líka er Suður-Kórea það er bara búið að gerast tvisvar sem búin að hafa suður-kóreska ríkisstjórn sem vilja hafa friðarsamræður við Norður-Kórea og þú veist það var fyrir 17 árum þegar ég manni hvað hann heitir var í stjórn. Það var fyrsta sinn og Suður-Kórea var að senda mat til Norður-Kórea og Norður-Kórea og Suður-Kórea menn voru að hittast og lifa Suður-Kórea inn í landið og voru að vinna saman. Það gerist bara fyrir 17 árum í fyrsta sinn sem heit The Sunshine Policy. Svo svona, reynum að vinna saman frekar en að vera í stríði og síðan gekk það ekki upp. En núna er aftur komið forseti sem svona, hvað með að við erum ekki í stríði við Norður-Kórea? Og það er stór mikilvægur hluti af friðviðræðum að hafa eitthvað í báðum löndunum sem tilbúinir að tala frið og vandamáli allir vilja svona alltaf Bandaríkin oft segja svona við getum ekki rætt frið nema Norður-Kórea losa sig við þessar 4 kjarnorkusprengjur og þeir eru aldrei að fara að gera það Þannig að þetta heldur bara áfram svona og verður sennilega svona eitthvað áfram Já, að bara vonar að það fer ekki lengra það sem betur fyrir fólki eins og Rex Tillerson og allir sem segja svona við ætlum ekki að fara í stríð við Norður-Kórea þeir eru að fatta ef þeim myndir ráðast á Norður-Kórea þá myndir Norður-Kórea ráðast á móti á Suður-Kórea og þetta verður ekki gott fyrir neinn Það er ömurlegt sko Það er svolítið svona eins og Norður-Kórea hafi Suður-Kórea í gíslingu ef önnur lönd ráðast á Norður-Kórea þá bara á skítinu Suður-Kórea Þannig að þetta er svolítið eins og gíslataka og þess að Kína og Rússland það bæði sagt sko þeir myndu venda Norður-Kórea ef það er ást á Norður-Kórea fyrst þá held ég að Norður-Kórea er mjög skynsamlegur ekki fara að ráðast fyrst á okkar land Nei, því þá eru þeir einir Já, þá eru þeir alveg 100% einir og ég held að þeir myndi ekkert vilja það og alveg 100% segir náttúrulega í rauninni það er enginn sem hefur samúð með þeim þá Nefnilega Þá eru þeir ógnin og þá eru þeir í rauninni gerandinn Já, svo ég held að það er ekki að vera að gerast Nei. En Bjarni Gautur við ætlum að þakka þér kærlega fyrir komin hér í dag þátturinn að runnin og þú ætlar að fara eitthvað að ferðast á næstunni eða? Já, ég er að fara til Finnlands núna í enda nóvember ég er að fara á kvikmyndahátíð þar og það er víst kvikmyndahátíð í Norður-Kóru ég ætla að senda nokkra myndir vonandi takaði við þeim Er þeir eitthvað að horfa á tróma í Norður-Kóru? Ég held að þeir myndi fíla fyrstu myndinu Lloyd Kaufmans svo ég ætla að láta það að fá hana og Lloyd Kaufman til hann bara svona, ég meina hún er anti-kapitalist, akkur ekki Já, akkurat En er hérna bara svo við tökum svona loka spurningu á þetta eru kvikmyndahús í Norður-Kóru? Já, og rosa flottar norður-kóreska kvikmyndir og þeir sína líka bandarískar eins og Titanic En eru norður-kóreska myndir þá bara áráðsmyndir eða? Nei, það er til mikið að myndum stríð en síðan myndir sem er með svona sósíalískum skilaboðum svo mikið að myndum svona, þú veist, það er fólk sem býr í blokk einn maður lítur ekki á blokki sem svona lítur ekki á alla sem fjölskyldun sína svo lærir hann endan svona, já, ég ætti að vera vinur alla Já, svona áróðan er svona undirliggjandi þó hann sé kannski ekki Áróðan er svona við erum góðið við alla og ég heyrði mynda á Norður-Kóreubúi sem býr í Suður-Kórea og sagði svona, ég býr í blokk og ég þekki engan hérna og hann sagði það var svona mínusinn svona, hvað er betra við Norður-Kórea en Suður-Kórea í Norður-Kórea þekki allir konan Suður-Kórea ég býr í blokk og ég veit ekki neitt, ég þekki engan hérna Ég veit En Bjarni, við ætlum að þakka kærlega fyrir komuna hér í dag Jóhann Kristjánsson hér á Drökkva hafa verið hérna frá klukkan 3 í dag og við ætlum að þakka hlustandur kærlega fyrir hlustunina og við þakkum fyrir okkur og erum hér í næstu viku. Verið sæl. Takk fyrir mig.